Jo guys, octopus chotun pu. Nanglitum ta cho ma? Octopus chome ma laho, ili Hindu atum ta. Neli chinine de, chome chono chinine, ta neli ke ketun nang jo. Tangan jo. Ili Honghari atum ta chome ne chono ne chinine, nangpachinine. Neli octopus kachotun jo. Lain jo. Biri, kharsun ekdom lo, pasek tu neli ke bhaji lo jo. Lain jo dam tu. Ili Karbi atum ta chome ma lahai. China atum si kecho thekdun longlo. Tame sar atum, sar atum kevan. Manang kethon, chemen tanglo. Setame neli ako alangtum masala jum ong amat neli cham thia si ako tun thunlo. Lai tha jo. Octopus lo lake. Neli non jo. Octopus. Chome body ili Karbi atum ta. Neli ke chome chono chinine lo jo, anta chotun longlo. Jo don atum jo kemen lo jo. Octopus kemen lo jo, lain na. Kemen lo. Ninghang ma choji, ninghang atum vek non pe. Jo. Tun kemen lo. Akreng soi po. Chome vit po jo don atum. Choninghang atum ke. Ninghang hit atum abang ke chono dagi. Ninghang atum ke chome lo. China atum ke chora ra octopus. Octopus ke cher cher. Men le jo don atum kecho pon pare. Ke-off lo gas, kemen lo gas off pon pare. Jo, off et lo. Chome vit po don atum, sekring lo di. Colour kelang me he jo, lai tha. China atum itu nas octopus lo ke. Gorom gorom test nangji ma, mat ninghomen lam he. Nanghomen de. Oh, singjam po malo komarli, biri kesek po. Men et lo jo. Chupi test po de, chome ma chono ma. Lai, la panja sabe he. Chome vit lo don atum. Dok de chat. Dok de chat la. Chome jo. Aning dok de atum ke, aning nangjangje dun uji bo. Chungtung te atum abang ke. Chorm ke ning dok ke jat ta chome pulo ke ya. Chome vit don atum. Birik sopi don atum jo. An pen le chuning kali lake, angse si chu-i neli ke, octopus men tang men lo. Jo. Hormus octopus acher seven na do kali. Lek non jo. China atum le chuchu octopus edi. Dok loi henlo komarli. Chome vit komarli jo. Angse si chu det lai chu. Chome vit. Asap so dok loi. Kephan toi pon ni photo thai ni photo mo. Thai na. Hore. Photo thai si jok lo jo, like no jo. Jo. Dai ke post po phan si dai klang lo. Chome vit. Jo. Chome dam tu jom. Korpi nangpaselur ron lalo phone nang pe. Aso lang, ili mo na thekthek ta avelang akeng he. Mo nangsen longpo jo nang, netpack dun nangsen theklongpo. Jo. Chome. Ha? Aphu ave, hala aphu lo ne kopi ajat lo ne chinine ne o akeng pajar prang gente. Bang kebasi tangsi van de o chinine. Amat la akeng pajar prak pu, amat anke octopus ok pu chinilok lo anke. Kechome. Ha? Asumbok ason mane akeng achit chit he o. Ason noi do. Bang throk lo. Jo mo theklongpo jo photo lo. Ne choi hi dan o. The.